Maayong adlaw mga bata. Ako di ay si Teacher Maria Genevaline Lusdo. Karon atong pagatunan ang alpabetong Bisaya. Pagkahuman, atong kantahon ang alphabet song sa alpabetong Bisaya. Andam na ba mo mga bata? Ug andam na ato na kining pagasugdan. Mao kini ang alpabetong Bisaya. Letrang M, letrang A, letrang T, letrang Y, letrang S, letrang K, letrang N, letrang L, letrang P, letrang B, letrang G, letrang D, letrang H, letrang W, letrang I, letrang U, letrang R, letrang O, letrang E, ug letrang NG. Mao kini ang mga alpabetong Bisaya. Nakita ninyo ang letrang M. Aduna kitay hulagway. Kini nga hulagway mao ang gitawag og key picture. Ang key picture kinahanglan natong mahinumduman dikit sa atong letra. Tungod kay kini ang magpahinumdum kanato sa tingog sa mga letra. Nakita nato dinhi ang mata. Mata para sa letrang M. Mata. Kung ato kining kantahon, moingon kitag mata, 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 Ang letrang A. Ang key picture sa letrang A mao ang apa. Ang apa mao ang key picture sa letrang A. Kung ato kining kantahon, moingon kitag apa, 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 Talong para sa letrang T. Talong. Kung ato kining kantahon, moingon kitag talong, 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 talong. Yaya para sa letrang Y. Yaya. Moingon kitag yaya, yaya, yi, yi. Yaya, yaya, yi, yi. Saya. Moingon kitag saya, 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 saya. Kaka. Ang pangalan ni ini Kaka. Kaka, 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 kaka. Nanay para sa letrang N. Nanay. Nanay, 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 Lata. Moingon kita lata, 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 Pana. Pana, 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 pana. Baka para sa letrang B. Baka, baka, ba. Baka, baka, ba. Gatas para sa letrang G. Gatas, gatas, g. Gatas, gatas, g. Dalan para sa letrang D. Dalan, dalan, d. Dalan, dalan, d. Halas para sa letrang H. Halas, halas,
halas, halas. Wati, para sa letrang W. Wati, wati, wu, wu, wu. Wati, wati, wu, wu, wu. Isda. Isda para sa letrang I. Isda, isda, i, i, i. Isda, isda, i, i, i. Unlan para sa letrang U. Unlan, unlan, u, u, u. Unlan, unlan, u, u, u. Okra para sa letrang O. Okra, okra, o, o, o. Okra, okra, o, o, o. Relo para sa letrang R. Relo, relo, r, r, r. Relo, relo, r, r, r. Estante para sa letrang I. Estante, estante, e, e, e. Estante, estante, e, e, e. Ngabil para sa letrang NG. Ngabil, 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 Karon mga bata, nakatunan nato kung unsa ang kanta sa kada letra. Busa, karon ato na kining kantahon ang alpabetong kanta para sa atong alpabetong Bisaya. Mata, mata, apa, apa, a. Talong, talong, t, t, t. Yaya, yaya, i, i. Saya, saya, s, s, s. Kakak, kakak, k, k, k. Nanay, nanay, Lata, lata, l, l, l. Pana, pana, p, p, p. Baka, baka, b, b, b. Gatas, gatas, g, g, g. Dalan, dalan, d, d, d. Halas, halas, h, h, h. Isda, isda, i, i, i. Unlan, unlan, u, u, u. Wati, wati, wu, wu, wu. Estante, estante, e, e, e. Okra, okra, o, o, o. Relo, relo, r, r, r. Ngabil, ngabil, Ug karon, nakatunan na nato ang kanta sa alpabetong Bisaya. Salamat ug ato kining tun-an pag-usab.